Yie yiem naaiv ih hnoi taux naaiv Sacramento, mungv ih zanc daaih norm ร้านอาหาร naaiv daaih tengx naaiv buangh Liaauh Guoqv mienh, Janx-Laauv deic-bung mienh oc. Daaih naaiv ninh mbuo tengx heuc wuonh ndoh suiz naaiv, mienh camv daaih nziaauc. Ih zanc nyei kuv jangv taux dongh norm ร้านอาหาร daaih bieqc mingh daaih ziux ninh zungv mienh camv bun mbuo mangc oc. Naaiv Sacramento. Zungv zanc ndau deix mbatc kuv taux mangc gaax. Naaiv heuc wuonh, bieqc daaih lorh ninh mbuo heuc wuonh ndoh suiz. Mbuo yie bun yie naaiv oc, yie se guih jien daaih jaaux, guih zoih nyei youz oc, zinh camv, dangh nyei, taux dorh oc, zanc se wuov, jiez gorn gorngv deix waac ndaangc liuz, dangh maaih camv dauh nyei oc, mbuo nyei wuov liemh jeiv nyei, baaux nzung nyei yaac maaih, mbuo gu'nyuoz baeng nyei baaux nzung nyei yaac maaih, dangh mbuo tengx gorngv nyei. Tov zuiz camv oc, wuov, naaiv jiex daaih yie mbuo longc mbuo nyei รายการ oc, agenda. Liuz nor, baengh orn mbuox oc, dorh taux mbuo mienh muoz doic, nziaauc doic, yiem go yiem fatv, gorngv wuov guangc jienv ziangh hoc, jiem gong nyaanh gong, daaih tengx jienv houc zipv taux mbuo ganh Iu-Fun lamh gox kaeqv, gorngv yiem mbuo loz-hnoi deic-bung oc, Janx-Laauv deic-bung, หลวงพระบาง norm ndie wuov saengv daaih liuz nor, tov mbuo guangc ziangh hoc tengx jienv daaih ndie wuov jorm, tengx heuc wuonh ndoh suiz. Laengz zingh mbuo gorngv wuov guangc jienv ziangh hoc daaih tengx jienv jorm, tengx jienv houc. Naaiv se jiez gorn se maaih naaiv dauh jiex oc, Yauh Cong, Zeux Mienh caux ninh nyei, tov zuiz, Yauh Cong Leiz Mienh caux ninh nyei dorc, ninh nyei mueiv, caux ninh ganh nyei hmuangv doic, caux ninh fu'jueiv, caux ninh nyei fun, caux ninh faqv, caux mbuo muoz-doic yietc zungv. Gorngv wuov siev ziangh hoc, siev zinh nyaanh, mbuo yietc zungv mienh muoz, muoz-doic tengx jienv guangc ziangh hoc siev zinh nyaanh tengx jienv jorm. La'mbuo loz-hnoi gorngv wuov juangc deic-bung, gunv yaac leih deic-bung daaih ndaauv lauh aqv. Liuz nor, mv norm hnoi norm ziangh hoc a'hneiv haic, gorngv ninh nyei fun mbuo daaih taux naaiv daaih, cingx daaih nyauv meih mbuo, nziaauc doic mbuo doic yietc zungv tengx jienv daaih jorm. Tov meih mbuo tengx jienv maaiz mbuo bun Yauh Cong Sai Li nyei hmuangv doic caux ninh nyei dorc caux ninh nyei fun-faqv yietc zungv oc. Laengz zingh camv. Jiex daaih, ih jiex gorn tov zipv taux ih muonz weic yie maiv dengv bieiv nyei ziouv mienh yietc dauh cuotv daaih yiem wuov koi nqaang gorngv mingh wuov douc. Maaih camv dauh nyei oc, dangh liuz naaiv zanc naaiv da'yietv lauh se weic wuov yietc dauh nyei ziouv mienh oc, naaiv se zeiz Saeng-Taan Zeux mienh oc, ninh mbuo yietc cengx fin wuov. Tov mbuo tiev maaiz mbuo bun cengx fin oc, cuotv daaih gorngv waac. Gorngv deix waac fai? Mv maaih meih mbuo nyei muonz naaiv, mv norm dorngx naaiv yaac mv dungx naaiv nyei muonz. Yie daaih, yie zorqv dauh mueiz fangx. Mbuo mv maaih mienh mienh mv yaac, zorqv dauh mueiz fangx bun mienh camv mangc. Laengz zingh mbuo daaih. Se daaih, dangh haih gorngv hingh wuov, yie se mbuox nyei gorx faaux daaih. Nyei gorx, gorx aah. Gorx, Luangh Fin. Nyei gorx Luangh Fin wuov ninh faaux. Zorqv dauh mueiz fangx oc. Laengz zingh mbuo daaih oc. Yie hneiv gau, mv haih gorngv hingh, yie hneiv dingc. Next here. Taux lauh deix mbuo. Zungv ninh mbuo daaih naaiv hoc jaax nyei mienh, zungv yiem go yiem fatv nyei mienh muoz. Maaih deix zieqv duqv, maaih deix zieqv duqv mienh muoz laengz zingh mbuo daaih oc. Zungv yiem go yiem fatv, zorqv mbuo fangx loh. Mv maaih waac gorngv haaix ndau wuov. Zengc aqv, jauv naaic, naaiv jiex naaic, naaiv gorngv mbuo daaih duqv kouv, yie zuqc zorqv jienv mbuo fangx. Kaeqv mangc naaiv. Oh, hello. Thank you mbuo daaih. Nyaanh nyungc yietc norm dingh hnangv gorngv duqv 10 norm 100 norm, wuov yietc liuz bun ninh njien-youh njien-leiz. Yiem kuv nyanc mv maaih biei mv maaih naanc. Yie mv haih gorngv, yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Duqv dorngx nyei, mv gaengh lorz dorngx zueiz aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv se yietc dauh nyei ziouv mienh oc, mbuo gorngv duqv kuv waac. Wuov tov doqc deix dien, naaiv se wuov jangx mbuo ziouv mienh mbuox ninh nyei la'kuqv mingh mbuo nyei lai-hnaangx jauv se wuov dangh biaa norm bienx, biaa norm bienx jangx daaih dorh lai-hnaangx daaih bun mbuo nyanc. Wuov tov zuiz oc, ziangh hoc naaiv deix dien nyei mangc gaax mbuo dieh zaangc gorngv maaih haaix nyungc se la'guaih laaix jienv deix ndaangc, tov zuiz camv nyei wuov, mbuo daaih ndaangc deix corc maaih deix corc hnyouv sie liuz mv baac doix mv jiex mbuo oc. Zorqv dauh muoz nyei fangx. Longx aqv, longx henv haic duqv. Jiex daaih tov zipv yietc dauh wuov, Mbuo jangx daaih heuc wuonh jiez gorn nyei yietc dauh nyei wuov sai mienh oc. Sai-diex. Mbuo diex maaiz buoz zipv wuonh liouh la'bienh mienh oc, sai paanh. Se daaih gorngv joux waac, gorngv joux waac, tov laengz zingh. Laengz zingh mbuo daaih oc. Tov mbuo diex maaiz buoz zipv ninh oc. Laengz zingh. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Naaiv maaih i norm gorngv nqemh aqv. Dangh mangc gaax, zueiz haaix duqv lorqc, yie mv nangc kungx. Yie zoux jienv gong nyei oc. Ndau norm wuov, ndau loz siouc yiem wuov norm maaih buo biei norm dieh, biei norm Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo guangc gong. Mbuo aengx zorng jienv mienh gengh nzueic dingc aqv. Yaac lorqc, ndau wuov mbuo siou jienv mienh daaih hoc. Mienh mbuo, yietc zungv mienh mbuo dauh dauh yaac maaih fim maaih soqv, dauh dauh njang-laangc, dauh dauh gorngv wuov ninh mbuo i dauh yiem wuov Laauv mienh mbuo daaih taux naaiv yaac maaih fim maaih soqv. Mbuo mienh mbuo yietc zungv yaac domh nzoih maaih fim maaih soqv oc. Domh nzoih longx, domh nzoih a'hneiv, domh nzoih njien-youh. Ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv liuz, dinh hnoi mbuo nzuonx taux wuov, hnamv daaih ninh mbuo yaac aengx zipv mbuo longx nyei naaiv ndau wuov mienh longx mienh. Laengz zingh camv domh nzoih gorngv wuov longx hnyouv gorngv wuov naaiv yaac congx cing-jaa mbuo naaiv. Ih zanc taux yie zoux cing-jaa, longx hnyouv camv haic ndau wuov ninh mbuo mv baac faix yie heuc yie faaux naaiv daaih gorngv waac. Se daaih longx hnyouv yietc zungv mienh mbuo cien-ceqv. Se daaih gorngv wuov yaac congx cing-jaa mbuo, cing-jaa feix mbuo, ninh mbuo mbenc daaih gorngv wuov caux jienv naaiv cing-jaa njiec mbuo yietc zungv mbenc daaih. Tengx ninh mbuo heuc liuz wuonh, ninh mbuo i dorn-jiex gorngv wuov yaac maaih wuonh hoqc sin maaih baeqv hoqc fangx, mbuo yietc zungv maaih oc. Mbuo yietc zungv longx gorngv wuov mbuo cuotv fim tengx heuc wuonh ndo suiz. Mienh muoz cien-ceqv yaac gorngv wuov daaih heuc wuonh ndo suiz, dorh maaih gorngv wuov ei laangh, gorngv wuov deix buv fuqv wuov fuqv longc daaih tengx heuc wuonh ndo suiz. Jiex liuz gorngv wuov hopv fei faix finx, baeqc fei faix finx, fuoqv faaux zorqv siouv yietc siouv leih dauh, fuoqv faaux buonv-sin dauh zaangc. Jiex liuz cing gitv orn-lorqc, dauh dauh maaih fim nzuonx ziux maaih soqv daaih nzie, dauh dauh dangh saeng dangh wangc longx oc. Jiex gorngv wuov naaiv mbuo mv lauh taux siang-hnyangx, jiex siang-hnyangx mbuo aengx buangh baan, longx hnyouv camv yietc zungv daaih taux hiaang nzuonx taux oqv daaih cing yunh nzie guaix njoux, nzuonx yunh longc nzie sin, dauh dauh gorngv wuov cing gitv orn-lorqc oc. Laengz zingh camv. Haaix deix gorngv daaih benx lorqc longc, mv benx lorqc guangc nqoi oc. Laengz zingh. Cen duqv lorqc, cen maaih yietc diuh aqv. I maaih nyei, i diuh maah. Cen maah. Mbuo gorngv heuc cen nzung naaic, mbuo duqv cen daaih hnangv nor cen hiuv nyei, zungv naaic kuv guangc huaav ndaaih nzengc oc. Tengx deix nyei. Cen oc, cen aac, buangh ginv cien mienh daaih taux buo loz, zuangx loz cien gorx-youz tengx heuc loz wuonh nor. Heuc wuonh nyei fuoqv faaux buonv-sin nyei zaangc loz, dangh loz saeng dangh wangc loz, weic maanc zinh loz ziouc cen loz, cen aac, daaih deix weic taux hiaangx nzuonx taux oc loz, cing loz yunh Ziec gorx maiv yaac njienc o, youz. Cen o, cen aac, laengz zingh zuangx cien daaih hoc nyei jaax lorqc, nzoih o, jaax cing-ginx o, duqv baengh o, orn o. Laengz zingh camv, maiv gorngv gorngv da'haeqv daaih mbuo. Laengz zingh oc. Yietc dauh sai mienh, nzung sai mienh, ceng nzung sai mienh, gorngv waac, gorngv daaih longc duqv, gorngv daaih tengx duqv, gorngv daaih yuang duqv mbuo dauh dauh duqv fuqv maaih loqc. Ceng nzung aac, ceng duqv kuh muangx. Tov meih mbuo mbaix buoz meih mbuo nyei bun ninh oc. Naaiv se heuc Wuonh Liouh Saeng-Paanh aac. Bienh mienh oc, laengz zingh camv. Norm dieh yiem Oakland mungv nyei mienh muoz. Mv deix yiem Oakland aqv. Aengx jiex daaih tov zipv taux yietc dauh nyei nziaauc doic oc, kuv nziaauc doic. Ninh nyei mbuox se heuc Saeng-Fin, La'bienh Mienh oc. Yie hiuv duqv gorngv naaiv ninh yietc dauh nyei wuov mbuo kuv fongc-youv kuv mienh mbuox. Zinh ndaangc loz-hnoi yaac tengx mbuo zoux yietc dauh mbuo nyei wuov goux sic nanv sic mienh, heuc Frank nor wuov. Tov mbuo tengx mbaix buoz zipv Saeng-Fin orn La'bienh Mienh cuotv daaih gorngv joux waac oc. Laengz zingh camv. Gorngv wuov mbenc duqv norm ih muic daaih zipv taux mbuo gueix kaeqv yiem wuov mungv longx daaih, gorngv heuc Leiz Wuonh Naamh caux ninh nyei dorn. Gorngv daaih taux naaiv mbuo Meiv Guoqv houc mbuo, mangc mbuo yietc zungv gorx-youz yiem naaiv Meiv Guoqv hnangv nor yiem nor nyanc. Naaiv se yietc norm domh en zingh, yietc norm kuv nyungc zeiv, se laengz zingh taux ninh mbuo Ziouv mienh gorngv wuov longc nyaanh nzuonx 100, dieh hnoi nzuonx 1000 yietc maanc, gorngv wuov bun ninh maaih jaa hauh jaa fuqv gueix longx jienv mingh. Nyeic zong daaih se tov laengz zingh taux, gorngv buang taux ninh mbuo i dorn-diex Wuonh Naamh Leiz mbuo, gorngv daaih se bun ninh taux deic-bung maiv zeqc naanc, maaih hauv-guaang, buangh gorx buangh youz mingh nzuonx, diuh diuc bun ninh maaih heng maaih wangc maaih gitv maaih leiz. Dieh hnoi nzuonx wuov yaac bun ninh dang saeng siouc nyuonh maaih wuonh nzuonx houc sin maaih mbaeqv houc maengc dang saeng siouc nyuonh. Da'faam daaih se tov laengz zingh taux tongx nimc taux meih mbuo yietc zungv gorngv wuov kaeqv mienh, ninh mbuo cingv daaih naaiv se lomh nzoih guangc ziangh hoc houc ninh mbuo, houc taux yinh baac mingh. Mbuo dauh dauh daaih bun ninh lomh nzoih maaih fing maaih sopv, gorngv nzuonx bun ninh dauh dauh niouv cie, nzuonx bun ninh dauh dauh taux biauv. Mv maaih haaix diuc gorngv wuov daaih nqaeqv zuqc meih mbuo oc. Dauh dauh bun ninh maiv zei maiv naanc, dauh dauh njien-youh njien-heiv, longc hnyouv nyei, longc ziangh hoc nyei yiem naaiv gorngv houc jienv mbuo yinh mingh bun meih mbuo zaangc ong-taaix, zaangc Yesu, yietc zungv se Bienh Hungh nyei fun-faqv, Bienh Hungh buv youc jienv, zaangc haaix nyungc yaac bun ninh buv youc jienv mbuo daaih yaac longx, nzuonx yaac longx, maaih fuqv maaih loqc. Laengz zingh. Tov laengz zingh oc. Tov mbuo mbaix buoz bun Saeng-Fin Orn oc, La'bienh Mienh. Tov laengz zingh camv, cuotv daaih gorngv duqv kuv. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh. Tov laengz zingh camv oc. Tov mbuo tengx mbaix buoz bun mbuo nyei ba'h kom laangh ziouv oc, Leiz I Wuonh oc, gorngv duqv kuv waac. Daaih bun mbuo laengz zingh camv jiex. Jiex daaih tov zipv taux yietc dauh nyei baaux nzung mienh, aengx yietc dauh nyei Gorngv wuov yie gu'nyuoz mbuo naaiv horngc zaangc gu'nyuoz goux sic nyei mienh oc, naaiv se wuov a'jang ninh daaih baaux nzung liuz mv gunv baac aengx heuc daaih liuz bun mbuox daaih oc. Nyei gueic hin jien domh nauz oc, aengx tov meih cuotv daaih gorngv joux waac naaic. Tov mbuo tin mbaix buoz zipv ninh cuotv daaih gorngv joux waac oc. Naaiv se ninh mbuo biauv-ziouv mienh bun mbuox daaih oc. Laengz zingh camv. Domh mienh mbuox Guei Hin, fu'jueiv mbuox Zeux Saan Jien, la'zeux mienh yie mbuo, la'zeux Janx. Longc hnyouv haih ong mun deix i dorn-diex orqc, mbuo guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv ndau wuov nyei, mbuo nyei ziangh hoc daaih taux Aa^me^li^gaa deic-bung caux yie mbuo nziaauc. Yie mbuo Aa^me^li^gaa welcome mbuo Janx-Laauv deic-bung mienh. Da'faanh mbuo haaix dauh zoux duqv sou gunv daaih nziaauc. Mbuo daaih nziaauc naaiv daaih haaix zanc nor, yie mbuo tengx mbuo heuc wuonh ndoh suiv, daaih yaac maaih fing, nzuonx yaac maaih sokv. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv, mbuo dorh jienv naaiv fing-sokv, yie mbuo yietc zuangx Aa^me^li^gaa nyei fing-sokv dorh jienv nzuonx mingh bun mbuo nyei hmuangv doic mv daaih wuov deix, bun taux meih nyei auv, bun taux meih nyei dorn, bun taux meih nyei jueiv, bun taux meih nyei fun-faqv, bun taux mbuo laangz zong haaix hoc baeqc fingx. Laengz zingh camv oc. Yie aengx laengz zingh caux bun taux yie ong oc. Yie ong mv baac jangx taux yie Yauh Cong naaiv, ninh yaac mbuox taux yie daaih ndau wuov nyei caux mbuo norm wuic naaiv ih muonz naaiv. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh oc. Ziux wuov norm mbuo zuqc ndau wuov nyei mingh deix norm dorngx, horpc mingh buonv mbopv mv fai mingh mbatc mbiauz, mv baac mbuo ndie-sai, mbuo yietc zungv ndie-sai da'naaiv nor mbuo se jorm caux jienv ninh mbuo jorm taux ninh mbuo nyei yinh zong baac mingh. Laengz zingh camv. Tov laengz zingh oc. Naaiv se mbuo nyei ngaanv se hnangv mbuo gorngv nor, naaiv maaih lamh kov kaeqv daaih mbuo daaih zuqc maaih hnangv janx gorngv wuov. My name is Keisei Chow, and on behalf of the Oroville Iu-Mien community, I just want to take a moment to thank each and every one of you for taking your valuable time today to come help celebrate this special moment with this special moment, the string tying ceremony for Mr. Lei Wuonh Nam and his son, Lei Gang Nam. In return, may each and every one of you be blessed with great health, infinite fortune, and endless happiness. I would like to take a moment to thank the dad and the son personally for the great hospitality they've given us when we were in Luang Prabang, Laos, 3 years ago. Their dedication and hard work gave them the path to come to the United States and visit. So, with that said, yie oix laengz zingh taux naaiv oc, Yauh Cong domh nauz, mv maaih faix heuc yie ziouc kaeqv gueix faaux daaih gorngv waac. Aav dangh maaih deix gorngv daaih hlang, maaih deix gorngv daaih aiv, maaih deix gorngv daaih mbienv nzuonx, tov mbuo yietc zuangx mienh muoz guangc nqoi oc. Laengz zingh, da'yietv daaih laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz dorh jienv mbuo nyei jiem nzuih nyaanh waac fongc horc zinh, mv jangx zengx dorh jienv mbuo nyei fingx, guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong nyei hnoi daaih tengx haiv Wuonh Naamh cing-jaa-youz caux jienv Gaav Naamh Sa'baeqv heuc liuz wuonh, nqa'haav hingv bun mbuo duqv jiex zinh ziouc waanc da'nqaang, bun mbuo daaih taux yaangh nzuonx daaih youz opv, daaih taux dorngx nzuonx daaih biauv, daaih cing gitv nzuonx baengh orn. Mangc taux mbuo yietc zuangx mienh muoz dorh jienv mbuo nyei fingx-souv nziuh weih ih hnoi daaih tengx naaiv mv deix i dorn-diex ndoh liuz suiv heuc wuonh nzuonx, bun ninh mbuo heuc wuonh nzuonx daaih hoqc jienv sin, mbaeqv nzuonx daaih hoqc jienv maengc, goiv siang-fingx daaih ziux, goiv siang-nzoqv daaih nzie, siang-wuonh nzuonx daaih ziux jienv bun ninh mbuo i dauh baengh orn yiem longx, maaih zeqc naanc bun ninh maiv maaih zeqc naanc, bun ninh mbuo jangx-gox, dangh saeng siouc yaangh, zornc zinh za'eix bun ninh mbuo baeqv diuc haengh wangc, bun yiem ih hnoi jiex mingh bun mbuo i dorn-diex daaih yaac taux hnyangx nzuonx taux opv, daaih taux dorngx nzuonx daaih biauv, daaih cing gitv nzuonx baengh orn oc. Tov laengz zingh oc. With that said, everybody have a great night. Everybody have a fun night. Let's get this party started! Tov laengz zingh camv oc. Naaiv se wuov yietc dauh weic mienh lunx mienh oc, yiem Oroville mungv. La'buo nyei zinh ndaangc loz-hnoi gorngv wuov yietc dauh loz-laangh nziouv nyei dorn oc, weic hnangv mbuo gorngv nor, nqa'haav hingv ninh yietc dauh mbuo nyei wuov laangh nziouv mienh aqv, goux sic mienh aqv. Tov mbuo mbaix buoz bun Kaeqv Gueix sai-jaux oc. Laengz zingh camv. Leiz Wuonh Naamh caux Leiz Gauv Naamh la'buo i dorn-diex oc. Liuz tov meih mbuo i dorn-diex cuotv daaih faaux mv jiex daaih bun mienh camv buatc, gorngv joux baav waac daaih bun mbuo yietc zungv oc. ขอเรียนเชิญ อันแขกทั้งไกลของเฮาเนาะ ที่ได้เดินทางมาจากอันหลวง Ih hnoi gorngv waac tov laengz zingh mbuo yietc zuangx gorx-youz. Yie se gorngv waac naaiv se yie nyei mbuox se heuc Leiz Wuonh Naamh, Loz-Leiz Mienh. Mbuo daaih daaih Janx-Laauv deic-bung, wuov laangz wuov แขวง se yie แขวง หลวงพระบาง aeqv, zoux sou duqv Janx-Lomc bun daaih, Aa^me^li^gaa bun daaih naaiv, mangc mbuo gorx-youz yietc zungv taux Aa^me^li^gaa, taux daaih วันที่ ih hnoi naaiv se yiem mienh hnyangx 10 hlaax 19, mbuo taux buangh mbuo gorx-youz yietc zungv longx hnyouv camv. Yie taux naaiv Aa^me^li^gaa njiec ziangx ndaix, mbuo wuov วันที่ 2 maaih mbuo wuov nyei dauh nauc diex, mbuo wuov Yauh Cong, Leiz Yauh Cong daaih zipv jienv yie caux daaih youz Ceng Fin, mbuo wuov zipv jienv yie daaih naaiv nziaauc Aa^me^li^gaa naaiv, daaih saau yiem ndiev naaiv Sacramento mingh taux jiex Portland deic-bung mangc gorx mangc youz, cingx daaih ih hnoi aengx daaih taux วันที่ 12 ih muonz, mbuo yietc duqv longx hnyouv, mbuo buangh mbuo yietc zungv gorx-youz lomh nzoih mbuo yiem naaiv, kungx wuov mv gorngv jangc mv gorngv sieqv, mbuo wuov daaih buangh se bun ninh gorngv lomh nzoih yietc zungv maaih fing maaih sokv. Liuz yie daaih taux naaiv buatc mbuo yietc zungv gorx-youz mbuo fingx mienh yiem naaiv gengh se buatc lomh nzoih dauh dauh duqv yiem longx njien-youh, kuh yiem longx hnyouv jiex. Dongh wuov tov mbuo yietc zungv gorx-youz tengx mbaix buoz bun yietc zungv mbuo mienh yiem naaiv duqv njien-youh. Daaih njiec daaih, dongh wuov yie daaih taux naaiv, mbuo gorx-youz yietc zungv nyei guangc gong, guangc jiem gong, nyaanh gong, guangc zorqv zinh zorqv nyaanh daaih maaiz gunv wuov cie youh daaih dapv jienv cie, gunv wuov daaih mangc yie, daaih houc wuov heuc wuonh, tengx wuov heuc wuonh, gunv se buang ginv mbuo yietc zungv lomh nzoih maaih fing maaih sokv, yiem go yiem fatv, daaih se bun ninh gunv taux hiaang, nzuonx se taux uqv, daaih se taux ziou, nzuonx taux fouv, daaih se mv bun daix zei, nzuonx se mv bun daix naanc, bun ninh gorngv wuov lunx se bun ninh gorngv wuov zornc zinh bun duqv, zornc nyaanh bun daaih. Gox nyei se bun ninh gorngv maaih japc zaangv, maaih gorngv wuov siouc nyuonh, japc zaangv gox hnangv, bun ninh gorngv wuov sin zaangc mv bun daaih gox, bun ninh gorngv wuov mv gox, bun ninh gorngv wuov jiex mingh, bun ninh nzoih gorngv wuov maaih siouc nyuonh japc zaangv, loc japc zaangv taux daauh 70 japc zaangv taux mueiz oc. Gorngv wuov yie daaih maiv haih gorngv jiex, zorqv daaih gorngv, maiv nangc haih gorngv waac, se tov laengz zingh buang ginv mbuo yietc zungv gorx-youz daaih hoc. Yie Leiz Gauv Naamh yiem Janx-Laauv, yiem แขวงหลวงพระบาง. Laengz zingh mbuo Iu-Mienh gorx-youz, muoz-doic gorx-youz, guangc ziangh hoc daaih njaaux. Se ih nyunc yie daaih Aa^me^li^gaa naaiv, se buatc Aa^me^li^gaa muoz-doic gorx-youz kuh yiem kuh nyanc camv lorqc. Se laengz zingh muoz-doic gorx-youz se mv guangc mbuo daaih njaaux caux mbuo. Se duqv maaih ziangh hoc se mbuo muoz-doic gorx-youz yiem Aa^me^li^gaa se la'zuqc guangc ziangh hoc mingh huaav yaam deix mbuo oc. Mingh taux huaav Janx-Laauv, mingh taux huaav หลวงพระบาง, mingh lorz deix yie oc. Laengz zingh camv muoz-doic gorx-youz. Se gorngv wuov mbuo naaiv i dorn diex yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem หลวงพระบาง deic-bung, gorngv wuov diex hnoi gorx-youz mv nqemh mingh taux wuov deic-bung lorz deix mbuo. Gorngv mbuo gorngv daaih gunv wuov daaih taux naaiv mbuo gorx-youz dauh dauh nyei, gunv wuov daaih ต้อนรับ mbuo, mbuo zuqc mingh lorz mbuo, mbuo zuqc jaauv deix mbuo gong. Dieh hnoi mbuo mv mingh lorz mbuo naaic, mbuo duqv hingh wuov dauh. Mbuo wuov mv haih duqv jaauv mbuo gong. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Yie wuov jangx zuqc a'jang gorngv ninh ganh faaux daaih gorngv mv heuc nyei dorc caux jienv faaux naaic, yie mbuo a'hneiv. Naaic mbuo cien muoz-doic, mv zeiz naaic daaih caux jienv ninh miangh souv jienv naaiv lo naaic, daaih ndongc a'jang caux nyei wuov souv. Yie a'hneiv jiex ndaangc ih hnoi nyei qiex naaiv naaic, mbuo yietc gau haiz mv zeiz dongh mv norm qiex. Zinh ndaangc yie baaux nzung gorqv-njang nyei, gorngv waac gorqv-njang nyei naaiv, yie benx duqv yietc hlaax nyieqc lengh aqv lorqc naaic, tov guangc zuiz bieqc. Yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz daaih houc jaax maiv liuz, dorh zinh dorh nyaanh daaih tingx jienv yie maaiz dieh, yaac zeiz hnangv janx waac gorngv mauz dieh. Yietc aav mv zaaix leiz mv baac mbuo yaac ndongc naaiv a'hneiv tingx jienv yie. Ih hnoi naaiv mv maaih mbuo, yie zoux mv cuotv. Yie hnamv liuz yie ganh houc jaax mv nzaaih, mv maaih hniev-soux ndongc meih mbuo yietc zungv. Cingx daaih naaic taux mbuo mienh muoz dauh dauh tingx jienv daaih, tingx jienv daaih houc. Naaiv yie hnamv liuz aqv, yie taux naaiv deic-bung lauh aqv, mienh muoz dauh dauh zoux mingh zoux ganh nyungc nqaang, dorn-lapv mienh muoz naaiv. Nziex yie la'kuqv hnangv, yie mv gaengh buatc haaix dauh zoux duqv ndongc ih hnoi, mienh muoz mbuo daaih houc duqv ndongc ih hnoi. Laaix zuqc wuov COVID dangv zuqc la'naaic mbuo jiez gorn hnangv, zungv ndongc naaiv camv. Nangc ninh naaiv weih longx jiex, yie naaiv mingh mauv jienv bun wuonh baengc mingh go deix liuz, mbuo gauh nauc nyei. Yie gorngv deix dien hnangv naaiv liuz, yie bun sieqv dorn gorngv i joux, nyei dorc gorngv i joux nyei wuov, liuz yie maanc daaih aengx borqv deix dien tov laengz zingh mbuo norm dieh nyei mienh. Laengz zingh gauv mbuo, wuov loz mbuo Yo^han, yietc laauv deic-bung daaih taux naaiv daaih nziaauc yie mbuo mienh muoz, laengz zingh camv jiex. Wuov mv maaih mbuo daaih yie mbuo yaac mv duqv deix mienh muoz buatc oc. Liuz se laaix mbuo mangc kaux mbuo daaih taux se duqv deix yietc zungv mienh muoz daaih gapv zunv naaiv se duqv buangh doic, laengz zingh camv-camv nyei. Da'yietv laengz zingh nyei gouv mbuo nyei njiec mbuo yietc zungv oc, muangx doic san nziex mbuo yietc zungv. Gorngv nzengc mbuox yietc zungv nduov, laengz zingh camv nyei. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Naaiv se laengz zingh maah, laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zuangx gorx-youz yiem go yiem fatv daaih tengx houc nyei bun mbuo daaih. Gorngv wuov mbuo daaih yaac mv zeiz kungx daaih zinh nyaanh yaac dorh daaih tengx mbuo heuc wuonh ndoh sui tengx maaiz dieh lo haaix. Nqa'haav hingv bun mbuo, mbuo longc zuqc yietc norm bun mbuo zornc duqv cin norm baeqv norm nzuonx daaih gan jienv mbuo oc. Laengz zingh camv, maiv haih gorngv haaix nyungc mienh gox mienh daaih gorngv i joux bun mbuo haiz qiex hnangv. Daaih haih mbuo naaiv oc. Nyungc yie tov meih mbuo mienh muoz zueiz jienv meih dieh oc. Yie oix mbuo haaix dauh maaih ei zueiz liuz, ninh mbuo zueiz jienv mv dungx souv. Liuz yie lomc jiez gorn, yie heuc taux mbuo nyei mbuox, yie tov mbuo souv jiez sin. Bun mienh camv zieqv dangh meih mbuo zeix yietc norm dieh naaic maaih mbu'ziex dauh, dauh baav mv gaengh taux yaac maaih. Lorqc naaic mbuo mv zueiz jienv naaic, yie heuc mbuo souv aqv, ninh zorpc zuqc wuov deix. Yie laengz zingh meih mbuo naaiv se norm-norm dieh yie laengz zingh nzengc, dauh dauh laengz zingh nzengc. Mv baac yie maiv haih maaih ziangh hoc daaih gorngv duqv nzengc mingh dauh dauh nyei mbuox. Yie gorngv yietc dauh nyei mbuox liuz tov mbuo souv jiex. daaih liuz, yie naaiv ba'zangv i norm hnangv, tov yietc zungv nyei mbaix laengz tengx yie laengz zingh. Yie heuc taux haaix norm se laengz zingh haaix norm. Yie naaiv maaih 30 norm dieh, 31 norm dieh zuqc mbaix 31 nzunc. Naaic yie laengz meih mbuo nyei zingh en, doix zuqc hnangv yie zoux daaih mv nangc nzueic, mbuo se yaac guangc zuiz biei. Gorngv yie zoux daaih naaic, o, yaauc nyei, nqa'haav hingv mbuo zuotc mv zeiz hnangv nor, mbuo daaih tengx gaax yie. Yietc dangh yie mv taux mbuo dieh ga'hlen naaic, mv nangc zaaix leiz. Yie tov, yie gorqv gorngv mingh siepv deix dien nyei. Yie, mbuo zueiz nzoih nzengc oc. Yie tov mbuo zueiz nzoih liuz yie heuc daauh norm dieh naaiv, yie mbuo Baac Kong Mienh nyei mienh gox, zeiz yie mbuo heuc daauh mienh. Loz-hnoi yie hnamv daaih heuc daauh mienh hnangv ih zanc naaiv, mbuo haih camv nyungc waac heuc naaiv mbaanc yaac maaih, gorngv heuc leader yaac maaih. Yie tov yie wuonh domh nauz meih nyei dieh ziex dauh fai mbu'ziex dauh ninh mbuo gunv souv jiez sin. Yie wuonh nyei, hnangv naaiv meih mbuo souv nzengc mbuo 10 dauh mienh yie laengz zingh meih mbuo tengx, laengz zingh meih mbuo support. Yie aengx da'nyeic dauh naaiv, Zeuz Luangh Fin naaiv yie ganh nyei wuov naaiv, ninh i norm dieh wuov ndau, ninh nyei dorn-jueiv, tov mbuo souv jiez sin daaih. Naaiv norm aeqv, deix i norm dieh wuov souv jiez sin daaih, stand up. I will appreciate you support. So that's your dad, your mom, all you support us. Thank you so much. Da'nyeic daaih yie tov Leiz Ih Naamh nyei dieh, meih souv jiez sin oc, bun mienh muoz tengx yie nqaapv mba'zangv houc dangh meih, laengz tengx yie mbuo. Leiz Ih Naamh nyei dieh, yiem haaix Ih Naamh yiem haaix souv dangh, tov souv jiez sin. Mv maaih Ih Naamh nyei dieh fai mv buatc souv oc. Oix zuqc souv jiez sin nzengc 10 dauh naaic yie laengz zingh meih mbuo. Meih mbuo leih mv oix jiez sin naaic mbuo yaac mv a'hneiv fai? Gorngv mbuo haih a'hneiv mbuo tengx gau yie, yie a'hneiv gau mbuo, mbuo souv jiez naaic yie se laengz zingh. Tov mbuo yietc zungv nqaapv mba'zangv houc oc. Ih Naamh meih hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc gorngv naaic yie laengz zingh mbuo zingh en naaic mbuo oix zuqc zipv dangh. Mv nzunc yie tov taux San Nziex, naaiv heuc Faam Mengh naaiv San Nziex, meih nyei fu'jueiv, Mei Hin, Nancy, Laura, you stand up anywhere. You from another table, doesn't matter. Naaiv nyei nziex, Yauh Hin nziex wuov, ninh nyei fu'jueiv caux jienv daaih dieh mv yiem zunv, mv baac ninh mbuo yietc dauh tengx jienv yie mbuo liuc leiz zipv ninh mbuo mv deix. Naaiv aengx tov taux dongh Gauv Yuonh Nauz naaiv yie mbuo yietc dauh yiem Oroville. Ninh mv duqv daaih, yie hietv jienv bun ninh gorngv waac mv baac ninh mv duqv daaih naaiv gorngv. Yie tov Gauv Yuonh Nauz nyei buonc dieh wuov tov mbuo souv jiez daaih gorngv yie tov mienh camv houc dangh. Naaiv Gauv Yuonh Nauz nyei dieh, ninh mingh LA, mingh wuov ndiev go mi'aqv. Ninh mv duqv daaih naaiv gorngv waac, ninh daaih naaiv nor yie hiuv jienv gorngv ninh gorngv waac a'hneiv mbuo mienh muoz. Laengz zingh Oroville nyei naaiv mbaanc fai leader fai mienh gox fai daauh mienh camv, ninh mbuo hiuv camv nyungc daaih. Liuz taux naaiv Zeuz Saeng-Daqv nyei dieh naaiv yiem haaix norm dorngx? Zeuz Saeng-Daqv ngorc souv jiez sin wuov. Saeng-Daqv nyei dieh mv norm tov laengz zingh. Saeng-Daqv meih yiem Fairfield go nyei, meih mv guangc mbuo Kong mienh, meih dorh jienv doic daaih laengz zingh camv-camv nyei. Hnangv maaih mv dauh Leiz Ih Fongc ninh ziouc daaih mv duqv, mv baac ninh nyei dieh yietc daaih maaih dongh mbuo zueiz zuqc Ih Fongc nyei dieh tov mbuo souv jiez sin daaih oc. Laengz zingh, laengz zingh haaix dauh yaac baac maaih deix mbuo zueiz lauh lamh mbuo kuotv nyuiz, yie tov mbuo jiez sin dangh mv duqv nqemh zuqc souv dangh. Yie mbuo laengz mbuo zingh en. Mv nzunc taux naaiv Bungx Wuonh Zoih, yie mv buatc Bungx Wuonh Zoih naaic, yie heuc yietc dauh nauv diex, dongh wuov zueiz zuqc Wuonh Zoih nyei, fai eix liemh nyei dieh wuov, tov meih mbuo souv jiez sin daaih. ei liemh nyei buonc wuov. O, yie mbuo ndiev go nyei orqc, laengz zingh. Laengz zingh meih mbuo deix ziepc dauh mienh. Yie hiuv nzengc mbuo. Dauh dauh yie yaac zieqv duqv mbuo, hiuv mbuo, mbuo yaac hiuv yie nyei sienx naaiv. Dongh mbuo daaih nzengc deix mienh naaiv, 300 lengh dauh mienh naaiv, yie sienx gorngv mbuo mv hiuv nyei mbuox naaic mv maaih yietc dauh. Yie yaac hiuv meih mbuo, laengz zingh camv-camv. Nzunc taux Wuonh Tin se gorx daaih mv duqv wuov, Wuonh Tin nyaam mv daaih fai? Haaix dauh zueiz zuqc Wuonh Tin nyei die? Daaih nyei. O, la'uv nyaam, meih mbuo tov mbuo setv jiez sin daaih, laengz zingh gaax meih mbuo tengx jienv mbuo houc jaax nyei fun, nyei faqv. Naaiv gengh se laengz zingh camv. Mv zuqc naaiv dangc saeng-zanc naaic, yie mbuo nyei fun-weiv aac, saeng-zanc fun-weiv meih naaic, naaic weiv meih yie haiz, tov meih setv jiez sin. Laengz zingh naaic weiv meih yiem naaiv dingh go nyei meih dorh jienv doic daaih support yie mbuo a'hneiv camv. Maaih mv dauh dangc fuqv ciang naaiv yie mbuo mangc naaiv faam waac weiv. Dangc fuqv ciang taux faam aac, meih mbuo souv jiez sin. Meih mbuo nyei doic ziepc dauh souv jiez sin tov meih mbuo. Laengz dangh zingh meih mbuo support yie, meih mbuo support ka'nauz ka'nauz a'hneiv. A'hneiv maiv liuz yaac laengz zingh maiv liuz. Mv zuqc aengx taux naaiv O, mv dauh naaiv wuov Fuqv Linh naaiv ninh mingh gapv zuqc caux wuov deix nyei waanc, liemh zeih gorngv dorngc mi'aqv wuov, Ceux Guih Jiem juangc zuqc dieh. Guih Jiem youz aac, fai wuov Lai, o, Zaih aac, gorngv dorngc mingh, tov zuiz oc, yie gorngv dorngc meih mbuo, Zaih Lingh, Ceux Guih Jiem, tov meih souv jiez sin daaih oc. Tov souv jiez sin nzengc meih. Laengz zingh meih support meih yietc dauh. Gorngv wuov haiz bienx wuov laangz zaangc hnangv meih zuqc tov daaih. Meih dieh zengc nyei fai? Yie oix tov tengx norm naaic, o, zoqc nyei, mv maaih mienh zoux naaic, yie laengz zingh meih. Hnangv Janx-Laauv waac gorngv gengh maaih hnyouv tengx gorx tengx youz. Naaic yie lorz aqc yov. Hnangv mbuo mienh muoz dauh dauh wuov deix naaiv, yie tov norm finx ninh mbuo yaac daaih laengz meih, yie zungv maiv tov. Yie bun meih lengc jeiv nyei laengz zingh oc. Mv nzunc taux naaiv Zeux Luangh Wuic, Ka'jaa meih nyei dieh yaac ndau, naaiv mienh camv daaih yie lorz mv buatc meih. Luangh Wuic Ka'jaa, tov meih souv jiez sin meih nyei doic ziepc nduoh dauh caux jienv meih. Hei, ih hnoi naaiv yie mbuo Ba'kom mienh mv dauh, mv baac yie mbuo Ba'kom mienh naaiv yie caux yie benx Ka'jaa mv baac mv buatc hmien. Ih hnoi nyei fun nyei faqv daaih naaiv ziouc duqv buatc ninh hmien naaiv, maaih nie-sou haic. Nyei fun mbuo daaih yaac ging dongz meih aqv, Ka'jaa maiv haih fungc zoux, laengz zingh meih mbuo. Maaih Zeux Luangh Daanh, Luangh Daanh Za'baeqv meih yie haiz, tov meih souv jiez sin. Mangc gaax meih nyei doic souv jiez sin, mangc gaax naaiv Luangh Daanh Za'baeqv nyei group fai dieh, laengz zingh meih mbuo camv-camv nyei. Maaih taux naaiv Ngingv Fin nyei fun, ei heuc Faqv aqv. Naaiv Ngingv aac, meih nyei dieh yie haiz souv jiez sin. Yie laengz zingh nyei meih mbuo sieqv fun sieqv faqv oc. Naaiv dauh nza'hmien naaiv, Ngingv Weiv, stand up please. Stand up please. Ngingv Weiv naaic meih mv souv yie maiv kangv loh. Laengz zingh Ngingv Weiv, Ngingv mbuo, meih mbuo yietc zungv ziepc dauh mienh liemh jienv naaiv weiv yie naaic yie buatc. Laengz zingh camv nyei, meih mbuo daaih tengx yie. Ih zanc naaiv maaih I Seng, yie mbuo naaiv Siouc Weiv, I Seng naaiv Siouc Weiv aac, jiez sin daaih meih mbuo maaih mbu'ziex dauh yie oix bun mienh camv buatc dangh mbuo hmien. Naaiv dauh yie mbuo daaih benx fun-weiv, mbuo ganh longc leiz mienh laengz zingh mbuo camv-camv nyei, laengz zingh maiv liuz. Mv nzunc taux naaiv Zeux Luangh Fioux, yie mbuo loz naaiv mbaanc fai loz mienh gox, meih yiem haaix? Meih tov meih cuotv ga'sin. Naaiv fai loz mienh gox Paac Komv Mienh, laengz zingh camv-camv oc. Naaiv mv nzunc aengx taux naaiv Bienh Wuonh Liouh Naa nyei cing-jaa. Cing-jaa, meih mbuo daaih tengx yie houc yie, laengz zingh aqv, laengz zingh camv jiex. Mangc gaax mv nzunc taux naaiv Zeux Yunh Gueix Naa nyei faam njiec, ih zanc ninh yiem Mungv Sing, ninh dorn, Kaeqv Gueix, a'jang ninh daaih gorngv waac, gorngv deix Janx, ninh gorngv deix Mienh, ninh lunx ninh baac gorngv waac longx nyei. Ih zanc naaiv lorqc nor ninh daaih tengx mbuo deix jiex deix gorn naaiv dien hnoi daaih aengx benx bieiv zeiv hnangv ninh deix. Kaeqv aac, meih jiez sin daaih meih nyei dieh yietc zungv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh camv-camv nyei, laengz zingh mv liuz, kaeqv mbuo kaeqv nyaam mbuo guangc yiem ziangh hoc daaih. Nyei qiex yaac mv am nuei, yie mangc daaih dingx laaih nzengc aqv. Mv nzunc yie aengx tov laengz zingh naaiv m'jangc nyei heuc Bienh Zanc Jiem. Bienh Zanc Jiem, cingx jang wuov yie mv buatc, gengh buatc Zanc Jiem daaih, ninh nyei dieh wuov corc daaih nyei, ninh zengc mv gaengh daaih fai. Bienh Zanc Jiem nyei dieh yiem Oroville wuov, tov mbuo cuotv jiez sin oc. O, dongh ndau naaiv deix naaiv, laengz zingh meih mbuo. Zanc Jiem ninh jienv nyei, dieh nyungc gauh jienv. Ninh zuqc se maaih ninh mienh daaih zueiz jienv support naaiv. Laengz zingh jiex Bienh Zanc Jiem. Aa, deix mbuo nzuonx mingh mbuox ninh gorngv yie mv baac leih ninh mbuox gorngv gengh laengz zingh nor. Wuov nzunc naaiv taux naaiv Zeux Gueic Hin naaiv fai Zeux Saan Jiem naaiv, ninh mbuo heuc Sai Taux Production. Kaeqv weiv mbuo tov mbuo jiez sin daaih. Naaiv dauh naaiv production, yie nzung zengv yie mangc ninh tengx yie aqv. Meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc aqv nzung mingh lorz nyei kaeqv weiv. Naaiv laengz zingh camv-camv oc, kaeqv mbuo, kaeqv weiv mbuo. Aengx taux naaiv Uv Sin Sa'baeqv aac, guaax jiez sin daaih. Meih gong jiez sin daaih, meih zoux, o, Sa'baeqv jiez sin naaic, kaeqv aac, meih jiez sin daaih. Yietc tov yietc zungv jiez sin daaih, mbuo dieh naaic yie hiuv nzengc mbuo, yie yaac zieqv duqv nzengc. Mbuo mbuox yie hiuv nzengc naaic, yie heuc mbuo mv jiez sin naaic, maiv duqv aqv, maiv duqv aqv. Laengz zingh camv-camv, baeqv aac. Mv nzunc yie taux naaiv ih daqv naaiv, yie mbuo yietc dauh haaix nziaauc doic se yie mbuo ganh lorqc leiz mienh. Ih daqv aac, meih zorc fai faah njang nyei mienh naaic, jiez sin souv jienv hlang hlang hnangv, meih zorc fai faah wuov, gong jiez sin. Tov laengz zingh. Meih mbuo mangc gaax naaiv haaix dauh fai faah, haaix dauh waaic nor, meih heuc ih daqv zorc jorm nor naaic, heuc ninh zorc namx, gorngv oix namx naaic, heuc ninh zorc jorm yaac duqv naaic. Laengz zingh. Aengx taux naaiv Meih Dangh, naaiv yietc dauh fun yaac gorngv duqv ei nyei ziex dauh zorc, oix heuc faqv duqv ga'naaiv duqv. Nyei dorc maaih ziex dauh naaic, ninh mbuo deix ba'longh zeix daaih mingh zoux auv nzengc mingh. Ei haaix kang yaac maaih, heuc youh diex yaac maaih, heuc nauh diex yaac maaih. Laengz zingh meih aac. Meih souv jiez sin daaih, meih mbuo nyei dieh naaic mangc gaax maaih mbu'ziex dauh, buangv 10 dauh fai nyaah guaax guaax nor fai meih souv jiez sin daaih meih aac. Meih tengx jienv guaax ga'sin daaih, yie sin daaih. Dongh ga'hlen deix tov mbuo zueiz jienv ndaangc oc, mv zeiz ninh mbuo souv daaih yie mv buatc. Meih daanh meih mv haiz fai? O, gorngv meih haiz naaic zuqc jiez sin, mv jiez sin daaih yie zorqv wuov baengh diuv daaih nqaang. Tov zuiz oc. Naaiv zuqc njopv duqv dien, mv njopv naaic ninh mbuo mv jiez sin. Yie maaih dauh Ceux Gueic Jiem, jang yie heuc dorngc nzunc mi'aqv mv bei. Naaiv yie jangx zuqc jang wuov gorngv heuc Zaih Linh, jang gengh heuc gau wuov, yie tov heuc meih double yaac mv benx nyungc. Yie a'hneiv jiex dongh jang yie gorngv wuov, meih mv jiez sin yaac duqv, jang yie gorngv taux meih special nyei, meih ganh heuc phone la'biei wuov, mv dauh za'gengh heuc special. Thanks wuov. Mv nzunc aengx taux naaiv, nqa'haav an daaih bungx jiem-hinv, yie jiem-hinv domh nauz aac. Cingx wuov meih daaih yie lorz gau mv duqv dieh bun meih nor, yie se lorz duqv dieh bun meih tov maaih satv casino jiem-hinv domh nauz aac. Meih mangc gaax, biauv-nyouc njang njang, dongh nyei domh nauz dongh daaih, laengz zingh camv domh nauz domh mienh aac. Domh nauz naaiv mangc dorc se nyei wuov mv nangc oix daaih domh mienh, yie laengz zingh domh mienh. Meih naaic za'gengh gauh ngaengc deix domh nauz nyei. Ninh gorngv yie lorz lorz doic aqv. Naaic yie laengz zingh domh mienh camv nyei oc. Naaiv yie maaih dauh baav yie doqc mv taux mbuo mbuox. Lorqc naaic, yie haiz maaih dorngc nyei. Da'yietv daaih mbuo gox daaih lorqc naaic mangc nzaangc yaac mv zien mv jaav lorqc naaic, yie bungx ndortv mbuo nyei mbuox mv baac yie laengz zingh mbuo nzengc. Mbuo haaix dauh daaih houc jaax naaiv yie hiuv mbuo nzengc, zieqv duqv mbuo nzengc, hiuv mbuo mbuox nzengc. Yie naaic gorngv zien nyei, mv zeiz gorngv-baeqc. Gorngv lauh deix naaic haih la'kuqv nyei. Naaiv ih zanc naaiv hoc naaiv haaix dauh yaac bingx mv duqv yie. Haaix maaih lengc jeiv zorpc zuqc ndau dauh baav wuov beiv hnangv ndau Fuqv Guangv mbuo deix yiem ndau daaih, yiem Merced ndau daaih, meih mbuo juangc zuqc dieh, yie heuc mv taux meih mbuo naaic, mbuo zuqc guangc zuiz biei weic zuqc heuc nzengc dauh dauh nyei mbuox lorqc naaic, nyanc ziangh hoc camv haic. Ninh mbuo yaac oix baaux nzung, oix zoux nauc nyitc nyei jauv lorqc naaic, yie tov dingh mbuo naaiv, heuc mv taux meih mbuox se zoux hnyouv hlo deix, guangc zuiz biei liuz ih muonz naaiv yie bun ninh mbuo MC borqv dorh mingh nyei jiex dingx laaih nzengc nzunc baav daaih nqaang nor yie zongc baaux nzung houc meih mbuo. Laengz zingh. Ditv faaux camv gau, duqv da'baav faaux gu'nguaaic naaiv ninh mbuo duqv i zorn-diex ditv faaux taqv, taux mbuo naaiv deic-bung daaih, bun ninh mbuo zoux yietc nyungc houc deix bun mbuo nyei mienh, mbuo nyei zien, mbuo nyei zeiv yiem huaav Laauv daaih naaiv, yiem Laauv daaih yiem Luang Prabang naaic ninh mbuo heuc ເມືອງນະລົກ, ເມືອງນະລົກ. Ninh mbuo daaih naaiv gorqv gengh se bun mbuo mienh muoz dauh dauh yaac duqv buatc hmien se laengz zingh. Laengz zingh meih mbuo, zinh haaix janx mbuo mv gapv ba'zangv nor niaa, gapv ba'zangv bun fu'nyuoqv oc. O, jangx gapv nzunc naaiv gapv i nzunc naaiv gauh muonc, laengz zingh. Laengz zingh baengh orn nyei kaeqv nor duqv heuc faaux daaih ndau wuov, bun yie faaux daaih gorngv waac wuonv mbuo mienh camv oc. Naaiv nyei mbuox heuc Laangc Fuc Nyuonh Dorngh, fu'jueiv mbuox heuc Ceng Dorngh. Yie cuotv seix yiem ໄຊຍະບູລີ บ้านพຽງ bun, ndau wuov Janx-Laauv deic-bung oc. Ninh mbuo maaih deix gorngv heuc ຜາຊ້າງ deic-bung ndau wuov. Mv baac se ih zanc ຜາຊ້າງ deic-bung caux ປາກຄົມ caux ກາຊີ mienh mbuo yietc zungv gapv zunv taux jienv wuov jiex ພາກເໜືອ, ພາກເໜືອ mienh zungv oc. Ih hnoi butv deix haan nor, ninh gorngv heuc Cen Nzung nor, mv baac hiuv duqv Cen duqv mingh mv mingh oc. Naaiv laengz zingh wuov ih hnoi da'yietv daaih naaiv laengz zingh taux naaiv Yauh Cong Kaeqv Nauz naaiv oc, ninh mbuo i hmuangv duqv jiez gorn liepc jienx norm i luic. Aengx tov taux mbuo yietc zungv mienh muoz guangc gong daaih houc, yaac mv weic hnyouv weic zuqc nyei njiec dangc gauv naamh nyei cien-jaa youz, ndau wuov leiz, gorngv dorngc mingh leiz gauv naamh, ndau wuov, caux leiz wuonh naamh ninh mbuo i dorn diex daaih. Laengz zingh mbuo mienh camv yiem go yiem fatv, gorngv yiem haaix norm qaqv nyei mienh, ih hnoi guangc jienv mbuo gong, guangc jienv mbuo zinh nyaanh, guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong daaih tengx yie mbuo houc yie mbuo mienh muoz. Yie mbuo maiv la'kuqv mbuo en zingh. Yie mbuo mienh muoz yaac maiv la'kuqv mbuo nyei en zingh. Nqa'haav hingv mbuo mienh muoz haaix dauh mingh Liaauh Guoqv deic-bung nziaauc gorngv mbuo lorz mv buatc ninh mbuo nyei information, lorz yie oc. Yie naaiv yiem naaiv Meiv Guoqv, yie mbuo hiuv yie camv nyei. Longc mbuo gorngv mbuo mingh Luang Prabang naaiv mienh muoz naaiv mbuox yie, yie bun nyei njiec nyei ໂທລະສັບ nor mbuo mingh bun ninh nyei information mbuo mingh lorz mingh. Laengz zingh oc. Nyiemc yaac naaiv jiem ninh naaiv ziepc nyutc nyei nor, liemh jienv za'heix loz-doic daaih zipv oc, naaiv cien oc. Cien yaac naaiv zoih lorz naaiv mungv longh yaac fouv wuov loh, jaa loh jiu daaih taux loh, maiv ziuh loh, loh ziouc loh. Yie daaih buangh zuangx cien yaac ceix loh, nyei youz maiv kanh ziouc kanh fouv loh, loh ziouc taux guoqv cien yaac naaiv maaih fiem yaac zipv loh, mbenc Qiex baeqc houc nzoih o, lorz sienh oc. Daaih youz taux naaic, ziouc naaic nzuonx taux nyei o lo, tin fingx feix sov jiu weic o, lorz sienh oc. Nzoih daaih naaic, laengz naaic zingh zuangx ciev mi'aqv ceix lo, gorx-youz zuangx naaic mienh daaih hoc lo ziouc cien ceix en zingh yaac bungx nyei nzaanx o, laanh oix lo, guaax lo laanh i bungx o, lo heuc. Tov laengz zingh heuc daaih yaac kuv muangx, aengx duqv haav daaih, gox daaih heuc ndorm hnyouv nzengc, zoux daaih leiz-fingx tong dangh ndau wuov yietc nyeic aqv. Laengz zingh camv oc. Tov zingh camv oc, ndau wuov, naaiv jiex mingh nor yie mbuo ndau wuov koi ปฐมฤกษ์ oc. Liuz nor, daaih jiex mingh mbuo bieqc lorh maux aqv. Naaiv mbuo yaac ndau wuov laatc jienv dingh naaiv liuz, mbuo zungv daaih sou sin aqv oc. Tov zipv taux ndau wuov lai njiec oc, ndau wuov Leiz Yauh Tong, meih ndau wuov cuotv naaiv daaih gorngv joux waac bun ndau wuov haaix jangx meih plan. Zanc meih mbuo oc. Naaiv nyei hnoi naaiv se longc hnyouv camv gorngv duqv haav ninh mbuo fun doic wuov wuonh naamh mbuo caux gaamv naamh mbuo i, ninh mbuo i dorn diex taux naaiv daaih, a'jang gorngv gaengh nziex mv mbui mbei wuov duqv longc hnyouv camv gorngv duqv buatc wuonh naamh caux naaiv gaamv naamh mbuo ganh nyei fun daaih. Maaih ziangh hoc longx norm hnyangx oc, kuv fing kuv souv duqv buatc ninh mbuo fun doic haiz longx hnyouv camv gau. Mbuo mv baac fun naaiv gengh se tengx duqv haic yie mbuo. Yie mbuo gauh nzuonx duqv yie mbuo nzunc Janx-Laauv deic-bung aqv. Nzuonx mingh daaih ga'sie nyauv gau, ninh mbuo i hmuangv oc, uix nyau yaac domh nzoih hnyouv ndaauv daaih tengx dorh yie mbuo faaux faaux njiec njiec daaih mingh ndau, ninh mbuo yaac dorh jienv mingh. Nyauv ziex hnoi tengx heuc wuonh mbuo haiz gorx-youz mingh taux naaiv yaac ninh dorh jienv mbuo mingh haiz laengz zingh camv gau. Ninh naaic yietc daic ndau wuov maiv hnyouv waanc en oc, ninh daaih kungx hnamv gorngv se duqv haih noic duqv ninh haih taux naaiv deic-bung daaih mangc daaih aqv mbuo mv bei nor. Naaiv se yiem gorngv se ih hnyangx naaiv nyei mienh fuix oc, ninh maaih fim maaih sokv se duqv ninh mbuo i dorn diex taux naaiv daaih maiv guoqv daaih mangc dangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yaac daaih duqv ziangh hoc fatv haic. Yaac gorngv aengx nzuonx naaiv lorqc, haiz mv gaengh liuz hnyouv yietc deix lorqc. Ninh se wuov aengx doix daaih aengx laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gorx-youz caux jienv wuov yiem go yiem fatv nyei mbuo yietc daaih dongh hnyouv gorngv daaih tengx jienv yie mbuo houc dauh fun oc, laengz zingh camv nyei oc. Bun ninh domh nzoih gauh wuov daaih houc liuz ninh, ninh nzuonx biauv se bun ninh baengh orn. Liuz mbuo yiem njiec naaiv nyei se daaih gorngv wuov domh nzoih baengh orn yiem, mv maaih hnyouv zeqc naanc oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz camv. Liuz maiv haih gorngv haaix nyungc mi'aqv, naaiv gorngv ga'sie wuov yaac gorngv, gorngv i diuh nzung naaiv youz daaih cen dongz aqv lorqc. Gorngv i joux, gorngv i joux mangc gaax mbuo nyei fai oc, yie youc ndau wuov mv nangc maaih deix baengc daaih oc, benx baengc daaih longx daaih mv gaengh lauh ninh ziouc yiem mv maaih qaqv yaac bei naaic. Yie gorngv gaax mingh nyei fai mv mingh oc, yietc jiex njiec nqaai. Se mbuo gorngv daaih mv mbui fai gorngv daaih mv kuv muangx, ndaangc zuqc mienh camv se tov guangc zuiz bun naaiv oc. mienh haengh ciouv louh youh. Zinh corc joux ninh wuic nzuonx guoqv, kangv bouc cien mienh zoih liaauc. Bun meih faaux cai maaih biem meih lauh. Yietc zuangx oc, cien faanv huix zuangx nyei naaiv i hmuangv nzuonx hnoi, i duqv hmuangv hoc fiem siou wuonv hnoi doic. Nzoih daaih i bung laangz oc, ih naaiv doix zaangc oc, zoih zunc coc fai nyei hoic oc, se nyei dongh oc, nyanc daaih maah, ninh nyanc cong-mengh biuv oc, mbuo zuangx oc nyanc cau siou oc, tov ziqc zuiz oc, gengh guangc zuiz bun oc, tov guangc zuiz bun gengh se gorngv nyanc mv duqv yiem daaih se gorngv daaih nyanc nyanc. Muonz nyei jauv se nzengc naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv guangc naaiv ziangh hoc daaih hoqc jaax. Laengz zingh camv.